بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Rohingya Islamic Knowledge Jami zimmadar Hazrat ulama ikram, gronor bútore baáre beggúnore onorar bái Shabbir Hamidor torfótti assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, Allah pakor behénta cúkur, ocimana kuthi kuthi tarif. Allah subhanahu wa taalar fazal karam loire onorar khadem, onorar monti aziya kucú din edde duniyabir kucú hóbor loire Allar waste cúmar óilam. Allah pake añára beggúnore sóigan fúniyore amol gorí faribálla toufik dók, goltiganore Allah maf ata gorok. Amin. Mor Hazrat ol, aziyar hóborot mora hás gorí ere foilla cúrut añí Britishor hóborottú cúru gorí. Hypersonic zin niki misail asé, Filistin 2 hoibá ze, raitor tin hissá mare dui hissá goríyore, duwa hypersonic misail Yamanor torfótti Israilor Tel Avivot mare maijjé. 13 minit edde 12 minitot mare foóñse hypersonic igin. Inore Iron Dome or system e ki gorí no fare, Iron Dome e intercept gorí no fare. Toi fare duwa tinnuwa fúañti estemal gorer dóile. Toi duwa foijjonto maijjé, dunuwa zaiyóre hit óiye. Israile daba gorer de ki añára intercept goijjí. Lekin Houthis e clear hoi di félaiye, video yo nilai diye. Al Jazeera t mare, BBC t mareyo, cisiyan samme aicce, Israilotti luksani óiye de yián. Raitta zehón air striking goijjé Yamanor torfótti, acanok elan baza cúru goijjé. Manúic gúm zadde boktot hétonot zaiyóre hit óiye, ziyánor mare kuccu gaiyel óiye, moot zede tadad no hoó, Israilor torfótti cisiyan hoito no de, gaiyel óiye de yián zana zar, tobai óiye, oin dóri uiththé. Turon yiánor mare fotafot Israile toiyari goijjé, adec di félaiye defense minister e. Ite order di félaiye de ki 14 wan foijjonto fighter jet, mane ki Yamanor tinnán zagat mare, hóbor jañs loi, tinnán zagat, uran maijjé honti, samandorot doriyar inti. Tinnán zagat mare maijjé, Hudaida, Sana, aró mane ki arekkán zaga, tinnán zagat mare maijjé de héçe bútore takriban 10 zon foijjonto cóhid óiye, mane ki só zon foijjonto gaiyel óiye. Yián ekkán mor bainol Houthis-or news, yián Yamanor news. Te Israilottú muk basan forer, duniyar muúntu izzot basan forer, yián olla buli tattú mari dahán forer, te zaiyóre maijjé. Lekin tobai óiye Yamanot mare, lekin yiánot mare Yamanor ki palat-uwar ki goribo yián aijjó samme no aiyé, mor bainol. Ziyánot mare ehón jong areggúa noiya cúru óiye, Israile direct Yamanot zaiyóre maredde, Israilor inti maredde no, direct fighter jet loi zaiyóre maredde. Ibá óilde jong, mane ki ehón areggúa noiya babe opening jong ibá eggúa. Te almost Middle East or halot onora hoi faro hona basta de yián. Eçe aramot jong uggúa notun babe cúru ór hoddé óile. Foilla to jahaz wagarare giya goittó de, attack goittó de, durottú te maittó de, endilla hóbor jahaz guliyóre maijjé de no. Toi mor Hazrat ol, yiánot mare Yamane aijjó ki action loibo yián aijjó clearly no hoó, mor Hazrat ol. Toi filhal Americane turon yiánot mare juab diye, Israile maitto giyé de yián fighter jet 14 wan foijjonto uran mariyóre Yamanor kuccu zagat mare, Hudaida, Sana zaga iginot mare zaiyóre zehón attack goijjé, strike ol zehón goijjé, yiánot Americane hoi no fare, lekin hotá yián hoiyé de ki hoi no failleyó, tattú difa goronor ki asé, palat-uwar goronor hók asé, hoiyóre juab yián diye. Toi mor Hazrat ol, yián óilde Yamanor bodda hamla aziya. Yamanor maranor sáte sáte Israil ehón palat-uwar goijjé. Kuccu video, photo onorare añí channel or group ot mari diyum, onora enti zaiyóre saiba. Toi yar fore añára mor Hazrat ol dusra hóbor, Lebanonot mariyó ceasefire goronor foreyó 2 mac olla Israilor hamla ódde kuccu kuccu zagat mare hamla jari asé. Aziyayó Hezbollar kuccu base, tarar kuccu hátiyaror zaga asé de zagat mare zobordos hit goijjé, air strike goijjé de. Tobai ókkol, bicéc song song luksani ókkol óiye de yián Israilor news ot zana zar. Yar fore mor Hazrat ol Gazat. Gazat mariyó ehón filhal winter, citkalor mousom, hondilla manúic Dukkór tot, hor nái, nise talfal nái, mane ki uñre sal nái, endilla halotor mazé continue lagatar attack ókkol gorér Israile. Toi endilla attack ókkol gorér zinor zoriya day by day hár zon, masum, bura, juwan, fottí zon morer, 50 zon foijjonto gáyel óiye, 28 zon foijjonto cóhid óiye. Zinor mazé gura fuain beci, maila fuain hom, bura manúic hom. Aziyar hóbor. Antonio Blinken hoódde ki Israilore, zibá niki Gazat mazé ceasefire olla buli ore beci karib ai giyói, ceasefire ankarib óibo. Toi hostage or deal or cánor mazé. Toi Antony Blinken e hoódde ki Israilore, tui yíanor mazé ki gor, ziyán White House or torfótti, American or torfótti faisala gorér, yíanore man, ceasefire yíanore gor. Kiyólla Trump or halot hondilla yían Allahu alam. Toi ek ek zon ek ek dhilla. Trump yar agottí yó gorí giyé dé, eddúr lamba thanito no de zongore. Joe Biden e zeddúr thainné. Toi ítalla Antony Blinken e clearly hoi diyé, ceasefire agottí December or furon foijjonto, January golibar agottí ceasefire óibo de yíanor chances beci mar báiyain. Toi mar hozrot ol arekkán hóbor, endilla Gazar bútore, Northern Gazar mazé riya. 12 gonta foijjonto, 12 gontar bútore riya, ek din ri, ek din no, adá din. 12 gontar bútore IDF or force ancto zonore nicána goijjé, héçe bútore tin zon gáyel óiye, ancto zon wasile jahannamot mazé foóñsce. Ze video r clip onorare añí giyán mazé, WhatsApp channel or mazé foóñsaiyum, Hamas or torfótti, Al Qassam Brigade or torfótti mari félaiye de riya. Toi mar hozrot ol, aij foijjonto Al Qassam Brigade e, Hamas e honodin uggwá civilians ore no mare. Mani sirif tarare zara marer, tarare ducmon ore be maijjé de. Ítara Israil or torfótti hár halotot mare, marer de hare, civilians ore. Toi Israil or torfótti ziyánot mazé ehón manúic ókkol deal gorér hostage ókkolor babote córa-córi dibilai. Yíanore lamba case ore thani félai dibo honnúa? Netanyahu ye. Íte óilde zimmadar yíanor. Yar agottí ói zaito goi ceasefire. Zongore barai raikké de, thani raikké de kiyólla, ítar kurusi zaibo de yíanolla, ítar uore case dhalibo de yíanolla buli sida jiyal yáto fáñsi tar uore óibo de yíanolla. Tar hodún plan loiyóre zongore lamba gorí ceasefire goitto no de. Mar hozrot ol, Gazat mazé fura zimmadar óiye de, Gazar edúgun song-song ókkol, PSM ókkol, inor zimmadar óiye de honnúa? Netanyahu. Bolke tar sorkaror maincé tare hoódde, tui añárar hostage or manúic ókkolore aziya hondilla duk diyot, tui hondilla duk dor, aziya tui taralla báfa sinta no gorot, tui aziya tarare cúra di saite yar agottí cúra faitté, zedún manúic mori giyé beggúnor zimmadar tui, hostage or manúic. Bicéc Israilor marat mazé hostage or manúic mori giyé duwa. Anyway, toi ankarib ceasefire óibo de yían, ankarib fúniyo onora, Allah taala zoldi gorok, Romzanor agottí agottí. Toi 2 mac olla foijjonto agottí ceasefire goribo, 60 din. Yar fore Siriyar kessú, Camor kessú hóboror uzu zai. Muhammad Jolani hoódde ki, añárar Siriyar enti, Siriyar Camor bútorotti honekkán háwar adda estemal goitto no diyún Israilore maribálla. Hondilla bála ói giyé onora báfi só. Zarare support goijjé Siriyare. Zong hoóde ibá mar báiyain ol ekbar onore kengoriyore dec fota gorí fare. Dine dine, hé, thaim uddá no lage. Mar báiyain ol. Te fisotti ítara asé de yíanolla ni. Aziya Gazare saito 1 bosóror uore 14 mac foijjonto cómol aito né. Siriyar nani decore tura cómor bútore ki gorí dahái? Kobza gorí dahái. Mane ki, polda di sai. Ta ze Gazare yó faitto ki no faitto? Te ei group ibá zibá niki HTS zibá niki asé, rebels or group zibá asé, zibáre support goijjé de Turki yó asé, ei group ibáre, Jolanire, héndilla US asé, Israel asé. Íte hoódde, añárar zagattí honókiyóre air base estemal goittó no diyún Israelor uore hamla goríballai. Mar báiyain ol. Dusra hotá, añára Israel loiyóre bála communication, mane ki añára bála lenden goríballai, business goríballai, tijari goríballai, muúmikká mustakbalollai, añárar public ókkolallai, añárar decollai, añára join óito sair, añárare kobul gorí lo hoiyóre elan gorí der. Hone? Muhammad Julani. Aziya Netanyahu goda háliya onorare hoiyé, Golan Haidor kuccú zaga atorafot asé de zaga íginot mare te nize baze zai, zaga ígin beggún añárar, ín beggún añárar andarot, ín añárar nodiyó. 2000 bosór bade wafes faiyé de añárar zaga ígin en hoiyóre íte elan goijjíl. Toi mar Hozrot al Julanir ekkán gandi adot íte honnán, hoóde añára Israel loiyóre miliyóre ham goittó sai. Toi mar báin ól, ítar hákikot, foilla to Asade zulum goijjé, tar sáza te faiyé, ehón to mar báin ól permanent honó ekkán ki nái, kanun nái Camor bútore. Toi yar fore mar Hozrot ól Bashar al Asador ekkán giya fúni sai añára. Híte keéngorí basi zaigói faijjé. Plane crash óiyore morigiyói torigiyói hoiyé de añára kuccú hala hata ta diyókkol fúnonor zoriya. Fore íte Siyesko Moskot mare foóñssi goi Raciaye Putine tare refugee hísabe fana di, mane. Toi íte mari, ítare mari kiyólla no fela? Saito ítare mari fela faitto, hone Israel. Israel ítare option diyé de, Raciat zaibar ek dinor agoti. Tora añára jane boccóc goríyo. Ente nize interview mara hoóde. Tora añára jane boccóc goríyo, lekin ekkán corot. Hoçé hoçé hátiyaror adda raikkót, hoçé hoçé hátiyaror factory asé, ín beggún añárare zanai de. Ín zodi zanai de óile tora añára zaito diyum. Toi yián mare deal goríyore, toi bade zaigói faijjé de. Toi yián mare Israele fura onora hoi faro 1200 foijjonto zagat mare ki goijjé, bombari ókkol goijjé. Oinno oinno songothon ókkol furai asé de hísabe tara no fafan hátiyar ókkol, yiánolla Israele tobahi gorí felaiyé de. Israelor moksod sudda Camore kobza goron. Asol óiye de Filistin, Gaza, ín beggún nam óiye de Cam. Filistin, Gaza, Israel, Lebanon, ín to nam diyé de mar báin ól. Yiánor nam óiye de fura Cam, mulk Cam. Anyway, mar báin ól, yiánot mare ítare weaponor zagate zanai diyé, tarfore tare ki goijjé? Eri diyé. Te weaponor zaga beggúnore ki gorí felaiyé Israele? Tobahi hótom gorí felaiyé mar báin ól. Toi mar Hozrot ól, aziya kuccú híndala Arkanor kuccú hóbor, Arkanot mare kuccú kemot mare, RSO r fuain ókkol loiyore, ARSA loiyore uggúa de bigúa hoi tara uggúa hotá solaiyíl yar agoti. Añára ek ói zaingói. Toi ek óiye, ek ói bade kuccú fuain górot zargói, zargói de eçe RSO r fuain íne dóriyore fuain íginore hoto rokomor zolil beizzot ókkol gorer. Balke maijjé yó, balke mane ki APBn or fulicore gosai der. Ar báin ól, íne ek óibo hoiyore am hodún nojowan gura fuain youth ókkolore zobordosti zulum gorer. Kiyólla ítara danda zulum goron, maincóre dókabazi don, dókabazi goron, cheating goron, 420 or ham ókkol goron, ín ítarar ki peca boni giyói. No buzó, London nani giyói ítarar ham ígin. Toi híndala hodún foto onorare añí show goríyum, onora foto ígin saiba. Toi mar Hozrot ól, ehón Arkanor zobinot mare yó onora goda háliya añí hoilam de eçe military yó ehón filhal hon hon zagat mare kuwot banar, hon hon zagat mare toiyari gorer, yián Allah behétor zane. Zara tara tabbegiri gorer tara sine. Ehón filhal manúic ókkol Aikkafor mare, Cauthot mare, Maumrat mare, híndala, Maungdaw, Butidongot, zaga ínot mare asé de atrofor Rohingya ókkol, zin táki giyói, ín beci duk far. Tarare zeddúr dom foitto héddur no der, rikka ókkol. Beci muckilot, muckilor halotot mare. Toi Mog íyot mare gal maijjé de, Naka Kangare añára kobza goijjí hoi bade, 5 tarikot mare tara, 16 tarikot elan goribo hoiyé de, elan yó no gore. Ín óiye de Moge, kiyólla goda háliya hodún hawai bombari ókkol óiye. Ziyán aijjó military torfóttu aijjó zanai no de, Mogor torfóttu yó no. Héllai mor báin ól, Arkanor halotot mare ehón añárar freedom fighter ókkol yó zaga íginot mare ehón mojud filhal. Hoçé? Arkanor zobinot. Mog yó mojud. Moge Rohingyar fuain toiyar goijjé de, Rohingyar fuain yó mojud mare. Te Arkanor halot ehón balance gorí no farer, bout kucíc goijjí halot hóbor loibálla. Te hóbor lon beci muckil ói giyói aziya. Kuccu tara naingeyar babote kuccu has ókkol gorer, zinor fura information loiyóre onorare diyum, tonloror babote no, baror cisor babote. Te iín óilde mor báin ól, aziya duniyar edde añárar Arkanor Middle Eastor hóbor. Yárfore añára mor hozorot ól arekkán onárar añí dini part, dini part hoiyum de héçe bútore. Mor hozorot ól ehón bicí gór ókkolot mare. 100%ot mare, 90%. Sóiyi fúnor onora, ho percent? 90% górot ocántit mare. Honnúa ocántit, ocánti dedde honnúa? Maa de baf ocántit mare. Ze górot mare fuain ókkol juan óiye maa baf ókkolottí, héndilla ziyan juan óiye, héndilla maa baf 90% foijjonto ocántit mare. 10% cántit mare asé. Iín yó muckilator uore de yíanolla cántit asé de. Mor báin, hósusan ocánti ugín ziín Yurófot mare asé. Grohónor bútore asé, decór bútore asé, igín 10% ocánti óile grohónor baáre asé de ítara 30% ocánti. Aró 20% bec grohónor gínottú boro. Kiyólla lifestyle yó eddur forók de ki, grohónor gínor lifestyle 10% óile bedecór gínor gín 30%. Te ehón hár maa baf, kiyótte maa asé de óile maa perecanit, yáto kiyótte maa baf duní zon táa de óile duní zon perecanit. Kiyólla perecanit? Perecani dedde íba hon? Noóile zi, noóile fua, noóile fua de zi. Kiyór górot mare dui zon, kiyór górot mare ek zon, kiyór górot mare tin zon. Allaye zare zeddúr diye niyomot. Hár górot mare maa bafore fuain de ki gorér? Perecani ókkol der. Lekin maa bafe kúliyóre hoi no farer. Izzotor sowal ói táke. Hár maa baf tensionot mare, perecanit mare. Beci beci cis ókkol añáre kol goríyore personalot mare buzái. Te lekin ehón koumolla yían beci zorurot óiye aziya, yíanolla buli añí onorar muúntu cis yíanore highlight goríto sair. Allar waste cis yíanore onora zeddúr faro eddúr share goríba. Honóggua nojuwan, honóggua nojuwan boin fúinne de óile óito fare, wapes loti ait fare, naformanittí, gór de ham ennanottí, toklif dedde yíanottí. Onora Allar waste share goríba, part ennanore, mor báin. Beci ocánti laiggé, beci ocántir sáte hom foredde hotá gín noóile nohoitam mor báin ól. Ekzon no, duizon no, mor báin ól, hálotor uore 90% foijjonto muckilat yíanot mare guzara gorér. Ziyór perecani, noóile fuaindor perecani. Beça beçir bútore yó cánti nai, noóile ziyóllai, noóile fuallai. Toi beça beçi hoijja ói zagói, beçaye beçire buzar, beçiye beçare hoór, beçaye beçire hoór. Hárar zoriya inor zimmadar hon, beça beçir bútore fuaindor fozzat egin, fuaindor perecani egin hon, giresir bútore aigiyói. Héndilla házar házar gór ókkol guccár sáte divorce no, kuccu kuccu alok ói táikke, kuccu kuccu divorce foijjonto dói giyói. Mor báin ól, eçé part añí ziín niki onoráre hotá hoóir, ógin no, ziín niki Malaysiat mare hoiyé de hotá egin no, ziín niki ar zonor beçi, ibá saijje né na sare, ibár background ki na saiyére, bas, 15,000 tiañ diyére, ki diyé, nekar certificate diyé, biya gorai diyé, índilla no giresi. Ziín añí onoráre hoóir, iín óilde real mor báin ól, hákikot ódde mamala. Iín uitará buzibó hotá egin, zarár maa baf asé, zarátti fuain sáin asé, zarár sáte mamala egin ó, tará buzibó añí aziya ki hoiddé. Mor báin ól, maa baf ek torofot mare fuain gura háile perecani, corarot ókkolot mare fuain cóitani gorér, kala, iínot mare ek perecani. 18 bosór, 15 bosór, juwan óiye mottor, yá arek perecani. Dui perecani, bacpani perecani, juwani perecani, ar uggwá de biya gorí, nati fade, fuain fade, burapa foijjonto, akéri sans foijjonto, yá ek perecani. Héçe bútore ki fañs só só fua asé de maa bafottí, hár fuain ki kamiyabi óne? Noóile uggwá, noóile duwá, noóile tinnwá. Ar egin kamiyabi no. Maa yó uggwá, baf yó uggwá. Taile hár ekkán jinis malikor hátot mare. Kamiyabi háre don foribó, háre ki don foribó, háre ki don no foribó. Zibáye banaiyé, íbaye hoi fare. Mor báin ól. Toi ehón mor hozorot ól, ehón hár maa baf beci duki halotot mare, perecanir halotot mare. Kiyólla? E fuain dólla. Zará aijjó fuain juwan no, fuain aijjó zi juwan no, ítarar sáte yó ódode, bokto aile ói aibó, hósusan, hósusan Yurófot mare. Ze decót mare fuain mari no fare, ze decót mare beçire mari no fare, hé, toi Héndilla mane ki, zaga inot mare, hósusan Yuropot mare, bicéc maa baf ókkol, endilla endilla kahani ókkol buzar mor bainol toklif lage. Lekin maa bafe tuáñrare hoindilla gorí Allattú magiyóre loiyé dé. Tuáñrar maa bafe. Tuáñi zehón fetot mare noór, hodugún duk mehénnot gorí Allattú magi, ki nogoré tuáñr maa bafe? Héndilla magiyóre tuáñra Allattú magiyóre loiyé dé. Ziyok fok, adiya tuáñra maa bafore aziya hoindilla gorí zolil gorór, hoindilla gorí hañdobor. Duniyar uore mor hozorot ól, Allah subhanahu wa taalar dorbarot mare forda sára bodduaiyó kobul goré, duaiyó kobul goré. Dua goillé duaiyó kobul goré, boddua goillé bodduaiyó kobul goré. Dunú duar dormiyanot mare forda no lake Allaye. Íba honnúa? Maa de baf. Ehón onora só duniyat mare maa bafor naformanir tadad beci. Tuñí tuáñr maa bafore tuñí ki goijjó? Duk diyó, hoctó diyó, mor bainol. Lekin tuáñr maa bafe sói faribó. Tuáñr fuainde tuáñre duk dibo de, perecani dibo de, tuñí sói faribá né? Yián forok. Te ítalla mor bainol, ehón filhal maa baf ocántit mare. E fuaindor ziyaindor hotá no dórer. Fuaye fuar monmani gorér, ziye ziyor monmani gorér. Hóraf ódde yiánor karon ki? Yiánor zimmadar hon? Thík asé. Fuainde hotá no dórer, fuainde maa bafor hókum no maner, Allah pakor hókum no maner, maa bafor hókum no maner, murobbi no sine, yiánor zimmadar hon? Yiánor zimmadar óiye de mobile, internet, data, wifi. Mor bainol, fuaindore añára hóraf goijjí de zimmadar óiye de añára nize. Fuaindor zimmadar añára. Tuáñr fuare tuáñtte zodi muhábbot goittó mone hoó de óile, tuñí technology cis loi muhábbot no goijjó. Tuáñr fuare tuñí mobile dórat don, tuáñr fuare tuñí laptop dórat don, iPad dórat don, wifi don, internet don, iín óilde tuáñr fuare tuñí ki goródde? Bagore hawala gorí dódde. Bage faile eri dibo né mor bainol? Aziya añárar fuaindore hárafi gorí de zimmadar óilde añára, onora mor bainol. Ehón añára endilla hálotot mare aiyóre foóñssi goi, fuaindore ruki no farir, mari no farir, beçire hoi no farir, aziya ziyandore gorí no farir. Tara gorer, añára zehón gorí no farir, añára zehón mojbur ói giyói, aziya tara gorer din añárattú saitam gorer. Hár maa baf perecanit mare ehón. Amerikanottú kessú, endilla Kanadattú, endilla mane ki, aró bouttan dec ókkol asé, endilla mane ki, bouttan decottú mamala ókkol, ecok mamala ókkol ói aiccí. Allah hedayat douk. Tuáñrar maa baf tuáñrar ducmon no. Tuáñrar maa baf tuáñrar ducmon no, tuáñrar ducmon óito tuñí, tuáñre nafadde boktot, hé, tuáñre nafadde boktot hodugún duk mehénnot gorí Allar hásé mannot mani dua gorí, hé, toi tuáñre faiyé. Aziya ducmon óito tuáñlla, tuáñr maa bafe edugún struggle goríto né. Aziya e maa bafore tuáñra uggúa cádaranná maila follai, uggúa cádaranná morot follai. Aziya e maa bafore tuáñra aziya hoindilla zolil gorór, beizzot gorór. Tuáñr maa bafe de bordac gorér de, tuáñr zi, tuáñr fuaye tuáñr sáte goríbo de, tuñí bordac gorí faribá né? Ehónor boktot mare to eddúr dóle technology. 15 bosór baade tuñí to nani bonibá, dadi bonibá. Toi tuáñr fuain dhoóñr noibó, tuáñr nati dhoóñr noibó. Toi tuáñr fuaye tuáñr sáte no goríbo, tuáñr bafor sáte tuñí goijjó dóile. Mor bainol, Allah subhanahu wa taala ítalla añáráre cis inottú basibálla Allah subhanahu wa taala nobi korim sallallahu alaihi wasallamore aziya añáráre rahámot banaiyóre dirai. Zindigi keéngorí guzara goré de, fuaindore keéngorí talim de de, haram halal, haram edde halal keéngorí ere tomiz goré de, jahannamottú basi jonnotor torof keéngorí sole de, dahá diyé noni. Aziya añára ocántit mare. Kiyólla? Añára to duniyabir mehénnotot mare thaim fura félaiyi, dini mehénnotot mare thaim diyé hoçé. Dini hotá hoilé aró añárattú duk lage. Dini hotá hoó de ítarlói ricta nogorí. Góre góre ehón aziya duniyabir hotá, duniyabir zikir, dini hotá aziya córom lage hoite. Dini dawot de de íballói ducmon boni zaigói. Mar báiyain, aziya ehón hár maa baf ocántit ma. Uggúa mailafallá, uggúa beçallá, aziya tuáñr maa bafe, tuáñr maye, yáto tuñí zamai magor, yáto bou magor, bokto óile tuáñre nodibó niki? Yá tuáñlla mailafain nái de, yá tuáñlla morotfain nái de. Tuáñra maa bafore engorí zulum ókkol goró. Aziya dini ínolla tuáñrar maa bafe tuáñrare foida goijjé de no. Hodún maa baf ókkol sukor faní fela. Ze górot mare maa bafor sukor faní foribó, gór yíanot mare faní gín honó halotot mare kamiyabi ói nofaribó. Gór yíanot honó halotot mare kamiyabi ói nofaribó. Caye tuñí fañs ottó nomaz foró, caye tuñí zikir goró, caye tuñí tilawot goró, caye tuñí haj goró, caye tuñí sodka goró, caye tuñí zeto rohomor bála amol asé goró. Lekin tuáñr maa, tuáñr baf tuáñr sáte zodi kúci zodi nái de óile, tuáñr uore zodi tuáñr maa de baf ocánti zodi ó de óile, mootor boktot mare tuáñre Allah subhanahu wa taala kalima nosib nogoríbo. Mootor boktot mare tuáñr maa caye, tuáñr baf caye, duní zon tuáñr loi zodi agar naraz ó de óile, mootor boktot uddá tuñí ki gorí nofaribá? Kalima fori nofaribá. Hozorot Alkama rodiyallahu anhu ahéri boktot mare sakarator bokto zehón kalima córifor dawot der, kalima fori nofarer, Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallamore good bad news annan zaiyóre hoiyé goi, ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Hozorot Alkama sakarator boktot mare kalima nosib nor, kalima fori to sáde fori nofarer. Nobi Karim sallallahu alaihi wasallam dóri dóriyóre aiccé, aite aite kengori añár ummot kengoriyóre jahannamot zaibo. Alkama rodiyallahu anhur hañsé aiyóre fusár gorédde, íbatte hon asé? Rosul sallallahu alaihi wasallame hoi faijjé, beram ki de yián? Óde íbar uggúa bura maa asé, zoldi dhako. Maare dhakile enne maye saiye mattor fusár gorér, "Assalamu alaikum ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Rosul sallallahu alaihi wasallame salamor juab diba de fusár gorédde, "Íba tuáñr fua né?" Óde, "Ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ói," hóde, "añár fua." Óde íba ahéri bokto aigiyó goi, íte kalima fori nofarer. Íte ki goijjé de tuáñre? Ítare maf gorí di felo za goijjé. Ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, añí kengori maf goríyum? Tare beci duk mehénnot goríyore, Allattú magiyore failam de. Tare duk mehénnot gorí fonná forailam, dhoóñr gorí dilam. Yar forottí tare biya gorailam. Zedin biya goijjé, hédin te beçir hotá dóriyore aijja añáre górottú nilai diyé. Ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dil ekkuare façi giyé goi. Mor báiyain ól, añí ók, yáto one ók, mor boinain ól, agar maa de bafor sáte zodi agar zodi naformani zodi goijjé de óile, maa bafor sukor faní zodi félai faijjé de óile zobinot, zoldittú zoldi toba gorí maa bafottú maf kúzi. Mor báiyain ól, duniyat mare tuñí beggún faiyó, lekin mootor boktot mare tuñí kalima no fo, imani dolot zodi no fo, tuáñr dam nái, uggúa cóorat de kuttar dam asé, kuntum turaba, ítarar hísab gorí Allah subhanahu wa taala meçi bana félaibo, lekin jin edde insanor Allah subhanahu wa taala ye zarra zarra hísab goríbo. Mor báiyain ól, beci khatarnak decision íba mootor bokto. Maa de bafore zodi agar zodi handa bai, Janab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mimborot mare amin hoiyé de eçe, tinnan aminot mare ekkán amin. Ze niki Romzan macot mare yáto bura baf maa duní zon, yáto ezzon lok fai baade nizor gunáre maf sai no fare, íte hálak ói zagói. Jibril amine yián hoiyé, Nobi Karim sallallahu alaihi wasallame amin buli hoiyé, mor báiyain ól, tamam feresta ókkolor lidar, tamam ambiya ókkolor sordar, khataman nabi, amin zodi hoó de óile, bodduwa de dibo, feresta ókkolor lidar hoó de óile, Allah pake kobul goríbo ki no goríbo, mor báiyain ól? Aijja sádarainna maila falla buriyóre, aijja sádarainna ayacillai, sádarainna kúcillai, nizor zindigire tobah gorí félar, borbad gorí félar. Tuñí ennan soóne, tuáñr jisimot mare petrol dháli di, nisottú oin dóra dode yián tuñí soóne. Hone kiyé saibo né yián, hone kiyé no saibo. Aijja nizore nize ki gorí di, suicide gorí di, mor báiyain ól, kúdkuci gorí di. Mor báiyain ól, tuáñr maa baf tuáñr loi razi, Allah subhanahu wa taala tuáñr loi razi. Tuáñr maa baf tuáñr loi razi nái, Allah subhanahu wa taala tuáñr loi razi nái. Ítalla añár báin ól, aziya ze cisor fisali foriyóre walidanore ki gorir? Satabar, taklif dir, hañdabar, perecani dir, hoctó dir. Hozrot Amma jan Aisha rodiyallahu taala anhaye Nobi Korim sallallahu alaihi wasallamore fusár goredde, Janabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallam, mailafuaindor ki hók, morotfuaindor ki hók? Mailafuaindor hók óilde nizor hocom, nizor hocom, nizor hocomor wete yare responsibility ade goran foribo. Morotfuaindor hók óilde nizor maa de baf. Aziya morotfuaindor hók nizor maa baf. Tuáñr maaye, tuáñr bafe zodi tuáñre zodi zeton mare zindala estemal gore, tuñí indala estemal goriba, zindala niki maaye tore zindala estemal gore, maaye te jisimore lagai dilake, hindala tuñí tuáñr maa bafor muúntu estemal óiba. Onor zobanot mare añár báin ól, maa ki de yián fuzzí ainde nisine, baf ki de yián fuzzí ainde nisine. Añár báin ól, bicícca maa baf beram fori giyé goi, e fuzzí aindor ocanti loiyóre duniyate furai giyé goi. Añár báin ól, aziya ham goríyore, duk goríyore, fuzzí aindore dhoóñr goitté, endala perecani nafa, endala duk nafa, ze fuzzí aindolla buri laifore borbad goijjé, e fuzzí ainde ze duk ókkol der maa bafore. Zedin tuñí maa baf bono de óile, héton ammare tuáñlla thaim no tákibo. Ó mor maa, mor baf, more ekkena maf gorí de, tura hore, héton ammare tor maa baf tá de óile na. Añár báin ól, zindala boktolla añára intezar gorir, bokto añáralla intezar no gorir. Ehón ki hoité saidde onorare mor hozrot ól? 90% foijjonto maa baf ocantit mare. Ki ziyór ocantit, ki fuar ocantit. Cafot galeb óde bokto. Ceitan héton ammare fura caro tarafottú attack gore de bokto. Thaim ibá mare. Añár báin ól, Allah subhanahu wa taala tuáñr maa, tuáñr baf, tuáñr zahire Huda, añár báin ól. Tuáñr maa bafor théngot óile tuáñre dañr zonno. Aijja añárar waled añárattú nai. Bafore añára kodor goitté mone hoile ar kodor gorí farin. Dua goráite dito mone hoile dua gorá farin. Tuáñr górot mare duar gujjá do, añár báin ól. Tuáñr górot mare tuáñr maa bafore tuñí dua gorát do. Haji, kuddul, mufti, muhaddis, itarare dua gorát do dóile iín mare cúba táibo. Tuáñr maa bafor duat mare cúba no tákibo. Añár báin ól, bodduwa yó porda sára kobul goré de ibá de maa baf, yáto dua goillé yó Allah pake porda sára kobul goré de maa baf. Hodún górot mare sukor faní falar bura baf. Hána háito boiyé de ére, beggúne miliyóre. Hodún tana der, bouwe tana der, fuaye fúni sai de. Fua hamoc, zi hamoc, zamaiye hodún hoó. Añár báin ól, aijja añárar society, añárar mahol, aijja Rohingyar majority mare hodún population, minority mare oinno zagat mare hom. Añár báin ól, majority ze zagat mare, zeçé niki Rohingyar population Bangladecor refugee camp ot mare 12 lak. Añár báin ól, aijja Europe ot, aijja bafore aijja gulam buli tar, mare aijja nokor buli tar. Añár báin ól, maa bafor respect goré de ehón ho percent asé? Hé? Ítalla añár báin ól, tuáñra añí yótti continue gorí, ar no gorír, continue gorí lamba ói de bedi hísabe. Bas, yián hoito mone hoór, dunú jahanor kamiyabi hásil goitto mone hoór dóile onora maa bafor ki goró? Respect goró. Maa bafore kodor goró. Yián ammare tuáñlla háir, yián ammare tuáñlla kamiyabi. Lekin maa bafore tuñí zehón hañdaiba, yián ammare tuáñlla ki? Tobai. Añár hozrot, Allah taala tamam musolmanor nojowan ókkolore, zara baf no bone, tarare Allah pake hedayat dok, maa baf zaratte asé, tarar maa bafore Allah pake perecanire hótom gorí dok, tarar maa bafore Allah taala sukun ata gorok, tarar fuzzendore Allah pake kafer mucrik ókkolor torikatte hefazot gorí, maa bafor formadari goríbolla toufik dok. Amin. Tamam duniyat mare zedún Europe ot mare hósusan añárar musolmanor mailafuain morotfuain nojowan ókkol kaferor calot mare fori giyé goi, tarare Allah hedayat ata gorok. Amin. Onora maa bafe dua goríba, sirif tuáñr fuaindolla dua no goijjó, tamam musolman duniyat mare asé de hás gorí. Añár báin ól, sare mikkatte bak, maijjotte asé de iín hóironor dec sol. Ehón ceitan sare mikkatte, Europe ot asé de iín sare mikkatte, ehón bagor sare mikkatte boijje Europe or musolman ókkol. Añár báin ól, Allah taala beggúnore hefazot gorok, beggúnore Allah pake imani dolot ata gorok, beggúnore Allah pake cóitanor dókattí, Yahudi Kiristan ókkolor dókattí Allah pake hefazot gorok. Amin, ya Rabbal Alamin. Onorar beci beci rahmot. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.